1999'da bir adama bir seçim sunuldu. Bundan binlerce yıl önce bir peygamber dünyadan göğe gerçek bir yolculuk yaptı. Ona da aynı seçim sunuldu. Sütü seçti. Gelenek bu anı bütünüyle korur. Ona 2 değil 3 seçenek sunuldu. Bir kap süt, bir kap şarap ve bir kap su. Şarabın yanından geçti. Suyun yanından geçti ve sütü aldı. Cebrail ona dedi ki, fıtrata, doğal yola yönlendirildin. Şarabı alsaydın kavmin sapıtırdı. Suyu alsaydın boğulurlardı. Bir filmin bu seçimi kültürel bir referans haline getirmesinden 1400 yıl önce gerçek bir seçim çoktan yapılmıştı. Mekke'de bir çatının üzerinde bir adamı 7 kat göğe taşıyacak bir yolculuktan önce, piramitlerden önce Ad kavmi vardı. Kur'an'ın yeryüzünde hiç kimseye verilmemiş bir güç verildiğini söylediği bir halk. Hurma ağaçlarının uzun gövdeleri gibi kuleler inşa edenler. Peygamberleri Hud onları uyardı. Putlarınızı bırakın yoksa yok olursunuz. Neredeyse hepsi onunla alay etti. Ama 3 kişi inandı ve o yerde o anda inanmak bir şey anlamına geliyordu. Artık kalamazlardı. Kavimlerine ne geleceğini biliyorlardı. Böylece bütün bir medeniyeti silecek rüzgardan önce 3 adam tanıdıkları tek dünyanın dışına çıktı. Dağın ardında 2 gizli şehir yatar. Jabalka ve Jabalsa tamamen zümrütten inşa edilmiş, sadece Kaf'ın kendi ortam parıltısıyla aydınlanan. Güneş yok, ay yok, yıldız yok. Her şehri bin kale korur. Yaklaşık 200 milyon savunucuyla garnizonlanmış. Yolları onları derin içeriye, toprağın kendisinin sıcak aktığı bir diyara götürdü. Şimdi bunun fantazi olmadığını biliyoruz. Yüzeyin kilometrelerce altında bazı mağaralar kendi havalarını üretir, kendi bulutları, kendi rüzgarları, kendi nehirleri yukarıdaki gökten tamamen mühürlenmiş. Vietnam'ın Son Doong mağarası bunun gerçek olduğunun kanıtıdır. Katı kayanın içinde saklı, kendine yeten bir dünya. Eğer yüzeye yakın bu tür cepler varsa gelenek basit bir soru sorar. Böyle bir dünya ne kadar derine gidebilir? Taberi'nin kaydettiği gelenekte Ad'ın 3 adamının geçtiği engel olan Kaf Dağı zümrütten yapılmış olarak tanımlanır. Yeşil ışığının gökyüzünün renginin gerçek kaynağı olduğu söylenir. Modern jeoloji bağımsız olarak dikkat çekici bir şeyi doğrular. Olivin denen canlı yeşil kristal bir mineral tabakası dünyanın üst mantosunun kabaca yarısını oluşturur. Bunlar o mineralin gerçek örnekleridir. Gelenek bu geçişi 500 gecelik bir yolculuk olarak tanımlar. Bir mecaz değil, ölçülmüş bir mesafe. Dünyanın uçlarına ulaşan efsanevi Fatih Zülkarneyn onu geçmeye çalıştı ve başarısız oldu. 2 ay sonra geri döndü. Elinde olandan çok daha fazla zamana ihtiyacı vardı. Ad'ın 3 adamı bir imparatorluk kurucusunun yapamadığı yerde başardı. Sismoloji bize bu mesafenin neden gerçek olduğunu söylüyor. Bu Olivin bakımından zengin tabaka ince bir damar değil. Yüzlerce mil boyunca uzanır. Normal bir insan hızıyla yürüyerek geçmek bir insanın yılın büyük bölümünü alır. 7. yüzyıl adamının sismometresi yoktu. Karot örnekleri yoktu. Sadece söylediğini söyledi ve ölçek doğrulanıyor. Peygamberin kendisi bu varlıkları ayrıntılı olarak tanımladı. İnsan değiller, cin değiller ve melek değiller. Tamamen 4. bir yaratılış kategorisi. Adem'in soyundan değiller ve iblis onlara hiç dokunmamış. Şeytan kavramları bile yok. Güneşin, ayın veya yıldızların var olduğunu bilmiyorlar. Hiç kıyafet giymiyorlar ve altın ve mücevher dağlarının üzerinde yaşamalarına rağmen sadece ot yiyorlar. Hepsi erkek. Kadın yok, çocuk yok, doğum yok. İtaatleri meleklere benzer şekilde tanımlanır. Ve peygamber Miraç sırasında onlara ulaştığında İslam'ı kabul ettiler ve onları yönetmesi için kendi halklarından bir halife atadı. Dağın ardında 3 adam şehirleri buldu. Ve burada hikaye döner. 3 adam yok edilmediler ama özgür de değillerdi. Kendilerinden daha güçlü halklar arasında kendileriyle hiçbir ilgisi olmayan bir savaşa çekildiler. Gitmek istediler, gidemediler. Üzerinde durmaya değer bir örüntü, inanç adına kabilelerini, ailelerini ve tanıdık her şeyi terk eden, ancak kendilerini asla seçmedikleri bir dünyada başkasının bitmez tükenmez çatışmasına dolanmış bulan adamlar. 2'ye katlanmış sürgünler, hiçbirine tam olarak ait olmayan. Antik hikayenin modern kayıtla buluştuğu yer burasıdır. Yer altındaki gizli bir savaştan yörüngedeki kameraların yakaladığı fenomenlere, Sure-el Mülk en alt göğü sapkın cinlere karşı koruyan lambalarla, mesabih ile süslenmiş olarak tanımlar. Bu bizim sanatsal canlandırmamızdır. Ama işte gerçek fotoğraf ve bugüne kadar bilim adamları bu mavi kütlelerin ne olduğunu açıklayamıyor. 2024'te NASA'nın Gold görevi bir başka tuhaf şey buldu. Tamamen sakin koşullar altında iyonosferden X şeklinde patlayan mızrak benzeri plazma yapıları.
Bilim adamları bunu tuhaf olarak nitelendirdi ve açıklamakta zorlandıklarını kabul etti. NASA bulgusuyla ilgili bir düzeltme, Gold görevi sadece X şeklinde plazma yapıları bulmadı. Ayrıca bilim adamlarının bir tür güçlü türbülans, bir girdap, rüzgar makası veya kasırga benzeri bir aktivite gerektirdiğine inandıkları, şaşırtıcı derecede yakın görünen C şeklinde ve ters C şeklinde plazma kabarcıkları da buldu ki bunu hala tam olarak açıklayamıyorlar. NASA'nın resmi açıklaması buz parçacıklarının iticinin egzozuna tepki vermesiydi. Ama Nebraska Omaha Üniversitesi'nde meşru, saygın bir araştırmacı olan fizikçi Jack Kasher gerçek sayıları çalıştırdı. Kare kare, hız hız ve buzun kameraların kaydettiğini açıklayamayacağına dair 5 ayrı matematiksel kanıt yayınladı. Sonucu bu herhangi bir insan pilotu öldürecek hızlarda manevra yapan zeki bir nesneydi. Surel Mülk ayet 5. Şüphesiz biz en yakın göğü kandillerle donattık ve onları şeytanlar için taşlamalar, füzeler kıldık. Uzay görevleri bu hikayenin sadece bir kısmını yakalayabilir. Bu NASA fotoğrafı gibi kısacık görüntüler. Ama Jack Kasher'in analizini olağanüstü kılan şey şu: hiçbir dini motivasyonu olmayan seküler bir fizikçi, Kur'an'a hiç atıfta bulunmadan kendi bilimsel sonucu bu nesnelerin alıntı, uzay aracına ateşlenen bir tür füze olduğuydu. Kur'an'ın kendi dilini kazara, bağımsız olarak kullandı. Devam etmeden önce bunun altındaki inanç sistemi üzerinde durmaya değer. Farsight ve Gizli Uzay Programı topluluğu gibi gruplar ortak bir felsefeyi paylaşır. Evrenin, hatta insanlığın kendisinin ileri düzey dünya dışı varlıklar tarafından tasarlandığını ve bu varlıkların bizi ifşa dedikleri şey aracılığıyla özgürleştirme bilgisine sahip olduklarını, yakında yayınlanacak bir videoda bu çerçevenin Deccal'in getirmesi kehanet edilen türden büyük bir aldatma için tam olarak sahneyi hazırlayıp hazırlamadığını inceleyeceğiz. Devam ederken bunu akılda tutun. Bu, mekanizmanın bizim canlandırmamızdır. Aynı koruyucu ışıklar takibe dönüşüyor, sınırı geçen her şeyi kovalıyor ve işte hareket halinde lambanın kendisi ateşleniyor. Geleneğin tarif ettiği füzenin ta kendisine dönüşüyor. Hadise göre engel bir seferde kapanmadı. İsa'nın doğumunda tavan düştü. Üçüncü göğün üzerindeki her şeyi mühürledi. Muhammed'in doğumunda yeniden düştü. Birincinin üzerindeki her şeyi mühürledi. Bu engel her zaman bu kadar sıkı değildi. Gelenek, cinlerin bir zamanlar üçüncü göğe kadar ulaştığını, sadece meleklere ait olan kararları dinlediğini söyler. İsa'nın doğumunda tavan düştü. Üç gök tamamen mühürlenmedi. Ama her zaman sahip oldukları erişim üçüncüden çok birinci göğe daha yakın kesildi. Muhammed'in doğumunda sonsuza kadar kapandı. Artık hiçbir cin birinci göğün ötesine geçemiyor. Asla. Ve bunun yeryüzünde sonuçları oldu. İslam öncesi Arabistan'da kahin, gerçek bir merkezi figürdü. Cinler tarafından göklerden kaçırılan bilgilerle konuştuğuna inanılırdı. İslami gelenek bu uygulamanın tamamının çöküşünü doğrudan bu aynı engele bağlar. Dinleme durduğunda kahinlerin bilgi kaynağı da onunla birlikte kurudu. Bu yüzden peygamberin öğretisi onlara başvurmayı açıkça yasaklar. Arabistan dışında bile bu aynı zaman diliminde bir şey değişiyor. Kral Arthur efsanesi, Merlin, sihir, eski büyü, tarihçiler tarafından tam olarak bu zaman dilimine 5. ve 6. yüzyıllara yerleştirilir. Bundan ne çıkarırsanız çıkarın, sihrin her yerde kaybolduğunu iddia etmiyoruz. Avrupa'nın yüzyıllar sonraki cadı, avları tersini kanıtlıyor. Ama Kur'an'ın tarif ettiği spesifik mekanizmada cinlerin göklerden bilgi beslemesinde zaman çizelgesi çoğu insanın fark ettiğinden daha fazla gerçek tarihle örtüşüyor. Şimdi koruyucu mekanizmanın kendisine dair kanıtı gördük. Kamerada yakalanan, bir fizikçi tarafından analiz edilen, kutsal metinde tarif edilen mesabih. Ama mesabih daha büyük bir hikayenin sadece bir parçası. Peygamberin o göklerden geçen kendi yolculuğunun kendi bağımsız kanıt izi var. Onlarca yıl sonra yapılan uzaktan görüntüleme deneylerinden olayın gerçekleştiği sabahın ta kendisinde bir Bizans imparatorunun soruşturmasına kadar. Şimdi o hikayeye dönelim. Bakara suresinde melekler Allah'ın insanlığı yeryüzüne neden yerleştireceğini sorduğunda o cevap verdi. Sizin bilmediğinizi bilirim. Sonra Adem'e her şeyin isimlerini öğretti. Meleklerin bile sahip olmadığı bir bilgi. İşte üzerinde düşünülmeye değer bir fikir, dini doktrin olarak değil, bir olasılık olarak. Kur'an Adem'e her şeyin isimlerinin öğretildiğini tanımlar. Muhtemelen geçmiş, şimdiki zaman ve geleceğin unsurları ve bazı anlatılarda hem insanların hem de insan olmayanların düşünce süreçlerini anlama. Eğer uzaktan görüntüleme, uygulayıcılarının iddia ettiği gibi gerçek, eğitilebilir bir insan yeteneği ise, o zaman belki her insan, Adem'in tamamen sahip olduğu şeyin hafif bir yankısını taşır. Farsight'ın kendi görücüleri tam olarak buna inanıyor. Herkesin bu kapasiteye sahip olduğuna ve sadece eğitilmesi gerektiğine. Daha ileri gitmeden önce uzaktan görüntülemenin gerçekte nasıl çalıştığına dair hızlı bir özet.
Görevlendiren, projeyi tasarlayan kişi her hedefe rastgele bir sayı atar. Sadece görevlendiren o sayının gerçekte neye karşılık geldiğini bilir. Görücü sadece o sayıyı alır. Bunun Muhammed olduğunu bilmezler. A konumunun Hira mağarası, B konumunun cehennem, C konumunun cennet olduğunu bilmezler. Onlara boş bir sayfa verilir ve basitçe söylenir. Bir hedef var. Farsight'ın kendi sonuçlarını nasıl çerçevelediğini göstermeden önce üç görücülerinin oturum ne rapor ettiğine tarihi kayıtla karşılaştırarak bakalım. Hira mağarası için üçü de kör ve ayrı çalışarak bağımsız olarak bir mağara, doğal taş, bir taraftan giren loş ışık ve iki özne algıladı. Biri sakin, biri güçlü ve kararlı. Tam olarak Cebrail'in Muhammed'e ilk vahyi anlatımlarına uyuyor. En uzak mescit için görücüler yeraltı, salon benzeri bir alan, eskimiş kıyafetler içindeki özneler, bir mekana beklenen sakin, ibadet odaklı karaktere uygun tekrarlayan, mırıltılı, trans benzeri bir hal tanımladılar. Tam olarak Siyer'in İsra sırasında Aksa'yı tarif ettiği gibi, cehennem için bir görücü tam bir karanlık, ceset yığınları, sulu kan ve merkezde boynuzlu bir figür tanımladı. Cehennemin klasik tasvirine uyuyor. Cennet için parlak, ışıltılı bulut beyazı, evrensel olarak pozitif ve işte dikkat çekici bir şey. Hadis, cenneti altın ve gümüş tuğlalardan inşa edilmiş, kristal gibi içinden görebileceğiniz kadar berrak olarak tanımlar. Bu ayrıntı görücülere hiç verilmedi. Sadece parlaklık ve ışık tanımladılar. Şimdi özellikle cehenneme bakalım. Görücü tam bir karanlık, ceset yığınları, sulu kan ve merkezde boynuzlu bir figür tanımladı. Ama o anda kendi tepkisini dinleyin. Titriyor. Diyor ki alıntı bu yerin gerçek olmamasını umuyorum. Gerçekten korkunç. O yüz buruşturma, o içgüdüsel sıkıntı, cezanın Siyer'in kendi tarifiyle uyuşuyor. Tekrar bir kayayla ezilen bir adamın görüntüsü de dahil. Sahih el-Buhari'de kaydedilmiş gerçek bir hadis, Kur'an'ı ezberleyen ama ona hiç göre yaşamayan biri için. Ve cennet için ikinci görücü Prenses Jane bağımsız olarak dikkat çekici bir şey tanımladı. Kendi sözleriyle alıntı şeffaf, görebilir gibi ama aynı zamanda ekran gibi olan bir duvar. Bunu gerçek hadisle karşılaştırın. Cennet altın ve gümüş tuğlalardan inşa edilmiştir. Kristal gibi içinden görebileceğiniz kadar berrak. Bu ayrıntıyı bilmesinin bir yolu yoktu. Sadece gördüğünü tanımladı. Not edilmeye değer bir ayrıntı daha. Üç görücüden biri olan Aziz Brown, bağımsız olarak sahneyi izleyen, uzaktan bakan, meraklı ama dahil olmayan melek, kanatlı bir özneyi tanımladı. Bu ayrıntının önemli olduğunu bilmesinin bir yolu yoktu. İşte Farsight Enstitüsü'nün kendi yayınlanmış belgeselinin girişinden kısa bir alıntı, toplamda 1 saat yarım kadar, görücülerinin gerçekte ne rapor ettiğine girmeden önce. Peygamber Muhammed İbni Abdullah olarak da bilinir. Muhammed, İslam dininin kurucusudur. Açıkçası takipçi sayısı açısından gezegendeki en büyük dinlerden biridir. Muhammed MS-570 yaklaşık olarak Mekke'de doğdu. Yaklaşık 40 yaşında Muhammed, inançlarının ve İslam dininin temelini oluşturan deneyimler yaşamaya başladı. Bu deneyimlerden bazıları Kur'ani literatürde açıkça tanımlanmıştır. Özellikle Muhammed'in temelinin dayandığı 4 imza olayı yaşadığı söylenir. Şimdi kritik kısım burada. Üç görücüden ikisi bağımsız çalışarak başka bir şey de algıladı. Havada süzülen, yüzey olmayan bir yapı ve bir durumda bu olaylar sırasında peygamberi izleyen sürüngen bir varlık. Farsight'ın kendi ekibi, kendi dünya dışı ifşa, dünya görüşüne gömülmüş, izleyicilerine bunun tüm deneyimin sürüngen ziyaretçiler tarafından sahnelenmiş olabileceği anlamına geldiğini ima etti. Ama çok daha eski bir açıklama var ve bu Siyer'in kendisinden geliyor. Gece yolculuğu sırasında güçlü bir cin peygamberi bir alev taşıyarak takip etti. Döndüğü her yerde yeniden ortaya çıktı. Ta ki onu defetmek için bir dua öğretilene kadar. Uzaktan görücüler muhtemelen gerçek bir şey yakaladılar. Sadece gördüklerini anlamak için doğru çerçeveye sahip değillerdi. İşte her şeyin bir araya geldiği yer burası. Uzaktan görücüler hayal görüntülemiyorlardı. Kendi metodolojileri bunda ısrar ediyor. Cennet ve cehennem gerçek deneyimlerdi. Ama Farsight'ın ekibi o gerçek veriyi kendi inanç sistemlerinden geçirerek dünya dışı bir gücün tüm yolculuğu sahnelediği ve süzülen bir araçtaki bir sürüngenin peygamberi baştan sona takip ettiği sonucuna vardı. Siyer bunların hiçbirine gerek kalmadan çoktan açıklıyor. Peygamberin kendisi güçlü bir cinin onu alev taşıyarak döndüğü her yerde ortaya çıkarak takip ettiğini ta ki bir dua okuyana ve gidene kadar söyledi. Corey Goode benzer bir marjinal topluluğa ait
dünya dışı varlıkların insanlığın kurtuluşunun anahtarını ifşa dedikleri şey aracılığıyla tuttuğuna inanan bir topluluk. Ama Good çoğundan bir adım ayrı. Bu sözde dünya dışı varlıkların çoğunun aslında kökenleri hakkında yalan söyleyen ve gizleyen, sahte olarak diğer gezegenlerden veya yıldız sistemlerinden geldiklerini iddia eden dünyalı varlıklar olduğunu iddia ediyor. Olaydan sonra Agarthanlar geçmişte yaptıkları gibi ortaya çıkıp yüzey sakinlerine yardım sağlayacak mı? Evet, tam bir ifşa olayı veya bilincimizi yükseltecek ve neler olup bittiğini bize bildirecek başka herhangi bir tür toplu olay yaşadıktan sonra gelip bize yardım etmek isteyen bir dizi grubumuz var. İç Dünya grubu bunlardan kesinlikle biri. Bu olaydan önce hızlandırmak ve ortaya çıkıp bizimle çalışmaya başlamak istiyorlar. Ama bunu yapabilmek için Muhammed Anlaşmalarının onaylanması gerekiyor. Muhammed Anlaşmalarının Muhammed ile hiçbir ilgisi olmadığını iddia ediyorlar. Bu Muhammed zamanından kısa süre sonra imzalanan farklı dünya dışı gruplar ve iç dünya grupları arasında bir antlaşmaydı. Bu dönemde bu farklı gruplar arasında göklerimizde açık iletişim ve bazen açık savaş vardı. Burada bahsedilmeye değer bir bölüm daha var. Cinlerin Gecesi. Hadise göre peygamber Kur'an okuyuşunu dinleyen ve hemen İslam'ı kabul eden bir cin heyetiyle tanıştı. Sonra mesajı yaymak için kendi kabilelerine geri döndüler. O noktadan sonra kendini hem insanların hem de cinlerin peygamberi olarak tanımladı. Mekke dışındaki bu alan bugün Mescid-i Cin olarak bilinir, olayın gerçekleştiği yeri işaret eder. Sadece birkaç yıl sonra peygamber Medine'ye göç etti ve kendi antlaşmasını kurdu. Gerçek belgelenmiş bir antlaşma, Yahudilere, putperestlere, Müslümanlara ve Hristiyanlara eşit haklar veren ve yüzyıllarca süren kabile kan dökülmesini sona erdiren Medine Anayasası olarak bilinir. Şimdi Corey Good'un kendi iddiasını hatırlayın. Rekabet eden gruplar arasında savaşı ve iç çekişmeyi ortadan kaldırmak için cinler tarafından kurulan ayrı bir anlaşma. Kendi sözleriyle alıntı bu antlaşmayı yaratmaya karar verdiler ve kendi sözleriyle tekrar buna alıntı Muhammed Anlaşmaları diyor. Sonra Muhammed ile hiçbir ilgisi olmadığını yanlış bir şekilde iddia ediyor. Bize Muhammed zamanından kısa süre sonra imzalandığını söylediği için tutmayan bir zaman hatası. Miraç gecesinde peygamber 7 göğe yükseldi. Her kapıda kendisinden önce gelen farklı bir peygamber tarafından karşılandı. En uzak göğün kenarında Cebrail'i gerçek formunda gördü. 600 kanat ufku dolduruyordu. Araya giren Musa'ydı. Peygamberi tekrar geri gönderiyor. Günlük namazları 50'den 5'e indirmek için pazarlık yapıyordu. Yüzyıllar sonra bunu icat etmek için hiçbir nedeni olmayan bir kaynaktan bağımsız bir anlatı ortaya çıkıyor. Bizans İmparatoru Herakleios kendi sarayında yolculuğun tam olduğu gece gizemli bir şekilde kapanmayan bir kapıyı araştırıyor. 1400 yıl boyunca şüpheciler sözünü söyledi. Çölün ortasındaki bir adam nasıl Kudüs'e saniyeler içinde geçebilir, yeryüzünün kendisinden geçebilir, yaşayan hiç kimsenin görmediği medeniyetler arasında durabilir, namazda 124 bin peygamberin öncülüğünü yapabilir, yaratıcısıyla doğrudan konuşabilir ve yatağı bedeninin sıcaklığını kaybetmeden önce geri dönebilir. İmkansız görünüyordu. Onunla alay etmenin amacı buydu. Bu film şüphecilerin haksız olduğunu ve Kur'an'ın sözlerinin davet ettikleri tam olarak bu tür incelemeler altında sağlam kaldığını savunmak için var. Çoğumuzun görünen dünyada ve hiç görmediğimiz dünyada arama yapmayı öğrenmediğimiz temsilciler ve harikalarla korunan olağanüstü bir gezegende yaşıyoruz. Araştırmaya devam edin.